sa gabos. Kami pong miyembro kang KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang. Biyernes po ngunyan, petsa 18 sa bulan kan Oktubre 2024. Ini ang bareta alas 12 na sinakuan sa inyong magiging tagapagbareta, Mardila Daing Iba. And outside lang sa tuwing darakulang mga bareta ngunyan, Albay Governor Attorney Grex Lagman nagpaaram sa mga empleyado kan Kapitolyo Provincial kan Albay matapos maresibi ang preventive suspension order hali sa Ombudsman. Daraga Mayor Awin Baldo na ibiyay na kan Kamaligi Municipal Police Station pasiring sa National Capital Region matapos na ipaluwas kan Manila RTC Branch 3 ang sa iyang commitment order. Sa lado nasyonal, 9 billion pesos na budget para sa paroy itatao kan DBM sa National Food Authority. Croatia, makuha ni mga Pinoy caregiver. Sa ibang nasyon, Israel Defense Forces, pigsasabing nagadan ang leader kan Hamas. Lalo na yung Karawat Sports, John Del Cardel, pinag-impake na bilang coach kantera Firma Jeep. Yan ang headline. Yan sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Sa detalles kan sa tuyang darakulang mga bareta, nagpaaram sa mga department heads, assistant department heads, asin pamayokan mga opisina si Albay Governor Attorney Grex Lagman kasubagong aga matapos na maresibi ang preventive suspension order hali sa Ombudsman ngunya na aldaw. Ini ang nakapalaman sa Facebook page kan gobernador o Facebook post kan gobernador kung sa iyang sinabi na sa siring na sitwasyon si Vice Governor Glenda Ong Bungao ang maasumir bilang acting governor kan probinsya. Sinabi kay ni na mga magagayo na trabaho kan gobyerno provincial kan Albay anday man maapektaran kan suspension mantang nakatalaan man siyang magipaguron kay Bungao. Tinawandong kang gobernador na magibusyanin legal na aksyon manungo digdi mantang siniguro na wala nin mababago asin may pagkapadagos ang pagserbi sa mga albayanos. Dugang panilagman naranin ang eleksyon kung kaya nagruluwas na naman ang mga ganid sa kapangyarihan asin kwarta. Nanindugan man ang gobernador na malaban siya sa padaba niya ang mga albayanos asin makukuha ang hostisya. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Naibiyay na pasiring sa National Capital Region o NCR si Daraga Mayor Awin Baldo hali sa Kamalig Municipal Police Station katakod naman sa orden kan West kan Manila RTC Branch 3 para sa pagbalyo nin detention facility matapos ang aligadong pagkakaimbalto sa pagadan kay Ako Bicol Party List Congressman Rodel Batucabe asin police escort Kenny na si Police Master Sergeant Orlando Diaz kan 2018. Ini matapos na kanakalista daw maresibi kan Kamalig Municipal Police Station sa pangenot ni Chief of Police Police Major Carlo D ang commitment order. Magirumduba na kan mga nakalis na bulan kan magpaluwas ang korte nin warrant of arrest kontra sa alkalde asin voluntaryong nagsuko ini sa nasabing ipatura mantang duman isinerbi kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Albay ang mandamiento de arresto. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Nadakop na kan asin na sangatan nin manlenlain na kaso o nasangatan na ning kaso ang 15 anyos na suspitsado sa nangyaring basag kotse sa Sarong Bicol arani sa Sarong Hotel digdi sa Legazpi City.
Sigun ini kay Legazpi City City Office Head, retired Colonel o Public Safety Office Head, retired Colonel Rolly Guerra, kung saan ka nakalis na aldaw na kan mag-asumir nin progress o magsumite ng progress report kan Legazpi City Police Station sa saindang opisina asin kay Acting Mayor Bobby Cristobal manungod sa insidente. Sinabi ni Guerra na sa sarong simana nasa tuluan nangyaring basag kotse sa syudad, kung kaya sinugo naman sindakan alkalde natutukan ang siring na pangyayari para masusog ana sa likod kay ni asin mapanimbag. Maigot man na naging tugon kan alkalde na tulos na ipaabot sa iyang karaman ang mga untoward incident para matawan nin makaskas na aksyon kan mga autoridad. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Ginebra, San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Sa iba pang baretang lokal, paramentos na isasarado ang Bitano Railroad Crossing sa Barangay Bitano, Legazpi City at yan alas 9 ng Banggi, Oktubre 18, 2024 sa alas 3 nin maaga, Oktubre 19, 2024. Inanunsyo ni Legazpi City Public Safety Office Head, retired Colonel Rolly Guerra, matapos na maresibi ni Legazpi City Mayor Bobby Cristobal ang surat hali sa Philippine National Railways o PNR para tawanin dalan ang maintenance work sa mga pigagihan kan tren hali sa nagapasiring sa Legazpi asin vice versa. Sa nasabing surat na pirmado ni Engineer Jomel Marayag, OIC Division Manager Naga Division, ang porsyon kan riles sa nasabing lugar na bako salbado sa tren maging sa mga motorista kung kaya gigibon ang pag-irahay digdi. Sinabi ni Guerra na sa nasabing lugar nagsasagyad ang mga bikulo digdi na peligroso ni Maray in kaso mag-agi ang tren. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Newsep Z Plus, now with zinc, mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Pigi-imbestigaran kan Bicol University ang gabos o pigi-imbitaran kan Bicol University ang gabos na suportaran asin magpartisipar sa mga nakalinyadang aktibidad sa 2024 University Sports Olympics sa masunod na simana. Sa pag-uron kan DCGB News kay Biophysical Education, Sports and Recreation Dean Karina Sales, bubuksan sa Oktubre 22 kung saan magkakaigwan in opening parade hali sa BioCBEM asin BioCSSP sa Daraga pasiring sa Bio Albay Provincial Sports Complex. Digdiman magkakaigwan in opening program na atindiran kan mga regional director kan Commission on Higher Education Bicol, presidente kan nagkapirang universidad sa Rion asin iba pa. Nakatalaan man na magkaigwan in Zumba para sa komunidad asin ang Bio Hataw na papartisiparan nin maabot sa 20,000 na mga estudyante sa universidad. Piging ganyan ni Sales ang publiko na magsabay sa sendang fun run nilang tabinuksan ni sa publiko asin sa presente sobra sa 900 ng mga nagpahayag din interes digdi na bako estudyante kan BU. Katakod ka nangyaring harabasan sa kataraning na lugar asin biktima iyo ang mga bikulo. Nagpatanid sa Alkalde Kaloy Baldo kan Kamaligalbay sa mga Kamaligenyos na magpasiring sa ibang lugar na nagpasiring sa ibang lugar na maging marikmat asin mas mag-ingat para dai mabiktima kay ni. Sigun kay Baldo, nakakatabang ang day pagwalat ni mga kagamitan sa laog kan bikulo, arog kan mga cellphones, wallet, bag, asin iba pa na posibleng makainganyo nin mga maabas. Siguruho na nakalak ang mga bikulo, ibitaran ang pagwalat ni mga bikulo sa mga madiklom asin tagong lugar, obserbaran ang mga tao sa panibot asin in kaso may kadudadulang individual, tulos sining ipaabot sa mga otoridad, lalo na sa mga kapulisan para sa makaskas na aksyon. Sa Giraray, na nagkaigwa din rigodon sa Albay Police Provincial Office sa nagkapirang istasyon ng pulisya sa probinsya kan Albay, pinanginutan ni Police Lieutenant Colonel Leia Supilana, ang Deputy Provincial Director for Administration and Turnover and Assumption of Office ceremonies para sa mga incoming OIC asin outgoing Chief of Police
kan Santo Domingo Municipal Police Station asin ginubatan MPS sigon sa Albay PPO si Police Lieutenant Colonel Arnold Rional ang sinalidahan bilang hepe kang ginubatan Municipal Police Station ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag. Mantang si Police Captain Victor Boral ang masalida kay Police Captain Lani Dinayog sa Santo Domingo Municipal Police Station. Giniban simpleng seremonya para sa turnover of assumption ceremony kan Oktubre 16, 2024 sa Lacan Hall, Camp Captain Salvador Hausian del Rosario Sr., Barangay Santa Cruz, Ligao City. Asaro pang baretang lokal, sobra sa 9,000 na pamilya na benepisyaryo kan walang gutom food stamp program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD. Asin sa datos na ipigiras kan DSWD Bicol sa paagi kan electronic benefit transfer nakuha ka mga benepisyaro ali sa Sorsogon asin Kamara ni Sur ang 3,000 pesos poon kan Agosto sagkod sa Septyembre. Magagamit ninda ini bilang pambakal ni mga pagkaon kada bulan sa laog din tulong taon. Posible ninda ining bangaon 1,500 pesos na nakatagama para sa pagbakal ka mga pagkaon na mayaman sa carbohydrates, 900 pesos para sa mayaman sa protina, asin 600 pesos man sa pagkaon na mayaman sa fiber. Sigon sa ahensya, para sa taon 2025, mga benepisyaryo naman nakali sa Albay, Camarines Sur, Catanduanes asin Camarines Norte, ang matatawanin parehong ayuda. Ang food stamp program piglansar matapos na ipaluwas ang Executive Order No. 44 na sarong anti-hunger as in poverty reduction program na mas may katuyuan na mabawasan ang insidente kan pagkagutom ka mga Pilipino hali sa hababang income. Mga tugang primerong parte po yan kastoyang Bareta alas 12, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang po kani. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents.
I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa inyo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 ng aga, opening program. Pag-alauna imagining hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 ng aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, 1:30, Forum 3, ang tema, Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo, kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 ng aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism towards the protection of our common home. Pagkahapon, 1:30, Forum 5, ang tema, Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod. How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, 1:00 ng hapon. Handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors as in para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB as in an healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum and Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Grex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal, Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay, Good Found Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Philippine Movement for Climate Justice, Juliana's Catering, City Councilor Luis Gutierrez, Bicol Food Delights and Catering Services, Barriada Legazpi City, Ayala Malls Legazpi, Sharmila Printing Press, Concourse Convention Center, LCC Food Garden and Catering Services, Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated, On Style Tarpaulin and Sublimation Printing, AVP Catering Services, Imelda Roses Avenue, Legazpi City, and Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3, live sa DZGB as in Facebook page, DZGB Live App as in YouTube channel, DZGB. Always number one, always at your service. Masarap pero di mahal? Nung lulutuin kaya? Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Discover great deals and offers in one of our biggest sale of the year, the Metro 42nd Anniversary Sale from October 18 to 20, with big savings of up to 70% off on great selections. At the department store, avail of our MRC members exclusive treat. Get additional 10% off on selected items. At the supermarket, exclusive treat to all MRC and MBC members. Free gift with a minimum single receipt purchase. See Poster Mechanics for details. Per
DTI Fair Trade Permit Number FTEB 202660 Series of 2024. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Sabado Padagong Sukang Bareta, alas 12. Sa lado nasyonal, makaresibi ang National Food Authority o NFA ni 9 billion pesos na budget para sa paro ingon niya na taon. Kinumpirmar ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. na iluluwas kan DBM ang budget sa ultimong 3 bulan kan 2024. Magagamit kan NFA ang nasabing pondo sa pagpabakal nin pigakar kulong 7.2 million na 50 kilos na sako din paroy na may presyong 25 pesos kada kilo gikan sa dating 27 pesos kada kilo. Siniguro man ni Senador o kaya ni Secretary Laurel na may delay siya pamangiraray ang mga paraoma apisar kang pinababa ang presyo kan paroy. Ribo-ribong trabaho ang nakahanda para sa mga Pinoy caregivers sa Croatia. Ang special hiring program nakapalaman sa sarong Memorandum of Cooperation na pinirmahan kan duwang nasyon. Pigsisiguro man kan memorandum ang proteksyon ka mga obrerong Pinoy kapag nakadeploy na sa Croatia. Sinabi man kan Department of Migrant Workers o DMW na ang minimum na sweldo posibleng umabot sagod sa 62,000 pesos kada bulan. Dahitulos mamamatean ang pinakabagong pagitaas kan presyo nin produktong petrolyo sa kantidad kan barakalon sa mga supermarket. Ipinahayag ini ni Philippine Amalgamated Supermarkets Association President Stephen Kua. Sigung kay Kua, posibleng enot na maitaas ang presyo ng mga gulayon, sira o karne sa mga merkado dahil pigdi-deliver ang mga ini. Siring man, bako direktang maapektaran ang mga produkto sa supermarket nin pagitaas kan presyo kan petrolyo. Piglinaw na ni Senate President Jesus Escudero na bako ang komite ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang mangyenot ng kaso ipagpadagos kan Senado ang investigasyon sa war on drugs kan Duterte administration. Sa sarong entrevista sinabi ni Escudero na nakauro na niya si Senador Bato may kinaraman digdi asin sinabing mas magayon kung bako sindaan mangenot para daing aligasyon na ini personal asin bako impartial asin bako patas. Sigong kay Escudero, inako man ini ni Senador Bato asin sa iya ining ipasa formal sa masunod na mga
mga aldaw. Sa kunyan, posible na ang Committee of the Whole ang mangyenot sa investigasyon alagad pagkukonsiderar man Escudero ang ibang komite na mag-handle kan gigibo na investigasyon. Nakatala ang pangkonsultaon ni Escudero ang ibang mga miyembro kan Senado may kinaraman sa nasambit na issue. Mientras tanto, kinasuhan ni sedition as in inciting to sedition ang abogado ni Pastor Apollo Kibuloy na si Israelito Torion, siringman ang 11 iba pa kay bana na sina SMNI host Lorraine Badoy as in Jeffrey Celis. Katakod ini sa lakdang na pugulan ang pag-aresto kay Kingdom of Jesus Christ o KOJC founder Apollo Kibuloy kan sa iyang mga suportadores kan mga nakaaging aldaw. Isinangat ang mga kaso sa Department of Justice ni Philippine National Police o PNP Criminal Investigation and Detection Group Chief Brigadier General Nicolas Torre III sa preliminary investigation. Apera kina Torion, Badoy Asinceles, kinasuan man sina Eleanor Cardona, Carlo Catil, Kathleen K. Laurente, Trinidad Arafol, Lord Byron Cristobal, Joey Espina Sun, Esteban Lava, Jose Lim III, as in Attorney Maridina Tolentino Fuentes. Sa rubang baretang nasyonal, pinimutikan kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, Assistant Secretary Irene Dumlao, ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na pili sana ang pigtatabangan kan sa ng ahensya. Paliwanag ni Dumlao na pigtatabangan kan DSWD ang gabos na nagrarani asin ang ipuan sa sendang opisina maski walk-in o referral. Apera sa mga requirement, pigsisiguro kan DSWD sa sendang sistema kung nakaresibi na o dai ang mga naghahagad ng tabang asin kung kaipuhan talaga nindanin ayuda. Tinawanin doon ni Dumlao na susug sa mandato kan DSWD, gabos na nangangaipo makakaresibi nin tabang halis sa sendang ahensya. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, padagos ang verifikasyon kan Israel Defense Forces kun ang Hamas leader na si Yahya Sinwar ang sa indang nakalaban na sinagadan. Si Sinwar ang pigtuturo na nasa likod kan pag-atake sa Israel kan Oktubre 7. Nangyaran inkwentro sa nagkapirang edipisyo sa Gaza kung saan matapos ang putukan nailing nindaan sarong bangkay nakapareho asing kapandok ni Sinwar. Nagigibo na nin paagi ang Israeli military as in intelligence service arog kan DNA analysis para dagos ng mamidbidan kung iyo man ito si Sinwar. Sa lado ng Karawa to Sports, binutasana kan Terra Firma bilang coach kan Jeep si Johnny Del Cardel pagkatapos nin tracing conference sa laog nin 6 na taon sa Philippine Basketball Association o PBA. Sigon sa report, nag-resign kan sarong simana ang 54 anyos na dating PBA as in national player pagkatapos na matangkas ang team sa 49th Governor's Cup eliminations sa 1-9 win-loss. Pero kan Webes sana ini kinumpirmar ni PBA Governor Demotenes o kaya ni Terra Firma Bobby Rosales ang opisyal ka napaghali kay Cardel. Si Assistant Coach Raymond Chonco ang ipinestong interim coach poon sa masunod na bulan sa Commissioner's Cup. Masabay man ang coaching staff ni na team manager Ronald Tubid as in assistant coach Raymond Gabieres. Si Chonco na ang panlimang coach kan Jeep pagkatapos ni na Manny Pacquiao kan 2017, Chris Gabina kan 2017 as in Ricky Dandan kan 2017 sa good 2018. Masalida man sa dating pwesto ni Tubid bilang team manager si AC Valdemor. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa siyensya sa teknolohiya, bubble light anapod sa sarong imbensyon sinuman sa Estados Unidos. Sa sarong ilaw na day nagagamit ng kuryente, solar light as in iba pa.
Solamenteng anparos na may kakayahan na magpailaw kaini, kung kaya wala nin magiging gastos ang sisayman na gumamit di kaini. Pero sa liwanag, makakapagtao man ang bubble light nin relaxing atmosphere. Ang bubble light pwedeng bitbiton sa ibang parte ka narong. Dahilan sa wireless ini, waterproof as in day basta-basta napapasa in kaso mahulog. Ang bubble light ang pwedeng i-adjust sa paagikan mobile application kini o sa paagikan voice command. Ang bubble light pwedeng mabakal sa kantidad na $14. Istorya na iiba. Sa tuwang espesyal na istorya, sarong 22 anyos na lalaki sa Poland ang inaresto matapos ining magsagin-sagin na manikin sa sarong mall sa Warsaw para maghabas din mga alahas sa jewelry store. Sa mga retrato na ipinaluwaskan Warsaw Police, may hiling na nagtindog ang suspect sa display window kan sarong clothing store para dai mailing kan gwardya pag abot kan closing time kan mall. Pagkasara man kan mall, sinaro-saro kan suspect ang mga tindahan na asin kinua, alawag kan mga cash register. Alagad bago pa makaluwas sa mall, nadakop siya kan sarong security guard, asin sigon sa mga otoridad, bako na ini ang primerong best na nadakop ang suspect sa paghaba sa mall. Sangon niya nasa kustudya na siya ka mga pulis, asin posibleng hampangon niya ang sarong taon na pagkaka o kaya taon na pagkakulong in kaso masintensyahan na guilty. Flashback. Oktubre 18 kan taon 1941, nagadaan si Carlos V. Ronquillo, sarong revolutionary chronicler asin secretary ni General Emilio Aguinaldo. Inorganisar niya ang guerrilla basaduman sa naging kasuguan ni General Aguinaldo. 2 beses siyang nadakop. Primero kan Abril 16, 1903, sinundan kan Marso 18 matapos na iwagayway ang bandera kan Pilipinas. Dahilan ta matibay si Ronquillo sa Ingles, asin Kastila o Espanyol, pinunan niya ang pagsurat kay Bananaan sa iyang naisurat na La Verdad o The Truth. Siya naging editor kan Muling Pagsilang o El Renacimiento o The Rebirth ka 1905 to 1920, Taliba, The Sentinel, TVT Newspaper, Tribune, Vanguardia, asin Taliba. Mga tugang yun na po ang kabilugan sa tuyang alas 12 mga bereta. Tinipan si kinalap sa DCGB News may sa nakalis na 6 oras. Sa pagkadang kastayang nakaibanan sa pagsurat kang bereta, Angel Mostaza, doon man sa newsroom si Jenny Matthew Baleran, si MJ Jaresco. Lado technical, katuam niya to si Ronald Baldo, kiring man sa DCGB Social Media Department, Jerome Nico Martinez, ang tuyang IT. Sa pagkadang mong kambilog na tropa kan Megaforce Patrol, ako pa sa nung naging tagapagbareta, Mardila Daing Iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school